كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла духьа вай бусалба Даьлагара еха. 70 эзар зикар муха баь, мел кхайкабергба аьнна нийят даь. Хьакхайкабаь вай даьккхача 70 эзар зикар михал маьлах баьннаб мел. Пайхамара, пайхамара дезал долаш салаватех баьннаб мел. Шахьадат доаладара, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дехара, хозача гӀулакхах, дикача уйлах Дала вӀашагӀбенна мел, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлагара салам-моаршал. Эггара хьалха Дала дӀайийтача Мухьаммада, вай пайхамара, баркал вай. АллахӀ Дала ловчун, товчун устаз волча цо, Киши ва Хьажийна мубарика баркал. Даьла Элчана, вай устаза карахь гӀолла, укх дунен чура бакъ аре халха дӀайолаш, вай бусалба вешийна хьавайна къа бала хургдолча хӀаман, укхун сина совгӀата баркал. Вож мел болча вай баркал, веза воккха волча Дала ший къахетам духьа вайгара мискал, шийгара нур йи баь, из мел цунга дӀакхоачаргба. Ӏазаб яр Ӏазабех йоаккхийла из, Ӏазабех ецар даржа яккха мулкал сов йоаккхийла. Везан Даьла, хьа шортта хин болаш бола къахетам цунна тӀехьа лоаттабе, е тӀагӀа долаш тхона тӀехьа лоаттабе, я АллахӀ. Амин. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أن محمدا رسول الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла, вай бусалба веший хьавайна гонахьа этта, ла илахӀа иллаллахӀ аьнна яьккхача, Даьла еза йоаккхача цӀерах баьнна ба нах. Пайхамара, пайхамара дезал долча салавата баьнна ба нах. Шахьадат доладарах, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлагара гешт дехарах, кхоччуш гӀулакха дикача уйлах Дала вайшта бенна мел, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Эггара хьалха Дала дайтача Мухьаммада, вай пайхамара, баларий вай? ШоллагӀа Дала ловчун, товчун устаз волча Киши воӀ Хьажийна мубарака баларий вай? Даьла Элчана, вай устаза кара хилда, дунен чура бакъахьара халхар дӀайолаш вай бусалба вешийна хьавайна къамаьл хургдолча хӀаман, укхун сира совгӀата баларий вай? Хьавайна тӀайолча кашамехь лонашта баларий вай? Керда шера хӀара цӀен-цӀа дӀаластача баларий сирошта баларий вай? Оаш мел байча вай баларий вай, воккха волча Дала ший къахетам дохьа, вайгара мискал шийгара нур баьнна мел хинна. Ӏазабе яле Ӏазабех йоаккхийла, Ӏазабех еце даржех мулкал сов йоаккхийла. Везан Даьла, хьа шортта хин болаш бола къахетам укхунна тӀехьа латта, бе тӀехьа тӀакховдадош, укхунна тӀехьа латта, бе тӀехьа латта. Амин. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Хьадаьхкача шоана укхаза ваца дагахь чу Даьла, Даьла Элча раьза хилва шоана. Амин. Шоай устаз раьза хилва шоана. Везача Дала марха ба Ӏамал даьхкача, Везача Даьла баркал хилда шоана. Везача Даьла Ӏамал даьхкача. Цу Везача Дала деча, декъа ваде болу. Везача Даьла, цу Дика ца эцна, хӀана оагӀорахьа хӀама алхьамдулиллахӀ долаш хӀама дац. Сона ер яйча хьай хӀара хьабоагӀаш болча бакъда. Цхьацца бежан душ сагӀа, караш нахалаш. Камаьршо ший дегӀа тӀа. Гаргара нах цу дукха беза саг хинна шоай бисна чӀоагӀа. Ший гаргара наха тӀера саг яле. СагӀа чӀоагӀа саг яле. Ламаз мара дийна саг яле. Даьла ший къахетам болба. Даьла дехке. Масийтта ер бахьанца араваьнна, халаханчо, масийтта эггара ваьнна, оаш дахка цунга, еш халонна, укх дика йолча сага, саг эггара ваьнна, укх зама. Дикача бала. Я хьава, я паччахь саг, я бада, ши дуне чу ха. ТӀехьа йоацаш, мешит низам яхьа сиги. Да, еш долкъуна, да, эхтим ба. Лесири, веши деза дика хьажа ун. Куди де дехка ун, дика могаш йоацаш. Ламаз ма яхаш тепа, ламаз, масло хӀама ора. Унах шу дош, сагӀа дош, масло хӀама ора дош, сиги. Будеш тишу динус. Хьона хана хургда шоана баркал ала, Дала баркал оалда шоана. Дала могаш-маьрша мел долча. Дала ун кхы ара мел ваьннача, воккхача хӀамача. Дала раьза хилва шоана, Дала могаш-маьрша мел долча. Цхьа, шо варас, сагӀа хӀама кхоаде йоах ахьа. СагӀа хӀама кхоаде йоах. Бусалба нах дезаш я. Цен дерчи кӀаьда хана. А я дийр я, веший къонгаш ба, веший къонахий ба. Дала гешт долда. Амин. Дала гешт долда, Дала гешт долда, теша долда. ТӀехьарча хана цхьан ткъаь шера, шера-шера бежан дувцаш, мискача наха доахан дийха доахан йоаккхаш. Ер чӀоагӀа кӀаьда саг яр. Шийна тӀера, ший цӀен-даьна тӀера хьажол даьккха саг яр. Вай цӀагӀарча кхалнаха, вай юкъе, вай исташта. Масал долаш хӀама да ер, укхун деш да тешал, масал долаш да. АрагӀа да дийша йолаш дац ер тешал. АрагӀа да дийша йолаш дац. Вай массане ладувгӀа дезаш, укхун васкет Ӏодийшача хана, укхо, е саг ларагӀа йоагӀаш саг йолаш хургдолаш, васкет дар укхун. ГӀалгӀай аьлча Ӏояздаь, гӀалгӀай аьлча Ӏодийшадир укхун васкет. Кашамаш дӀа ма ховш нах, лаьтта Ӏо ма хьакха яхаш да, хӀама чӀоагӀа аьрдагӀа хӀама да, вай лораде дезаш хӀама да туркхашта. Вай туркхашта, къаьстта вайна лаьрхӀа, вайна вопрос оттадир укхо. Дала гешт долда, тӀатӀа долда, Дала гешт долда. Низ кхоачаш вола саг. ДӀа ваха варвеш моттиг хулаш тахан кӀирнга да.